Azor kintu ókuni hotá de ekkán óibo diri. Te lamar gánor hotár mazé hoóidde surguri yíanor mazé jaiz óibo né? Surguri yían iyóre hoói féle kengóri jaiz óibo? Especial tuáñre bái añí dahái di. Tuñí hoddúror manúic hone hoibó? Bangladecór Nilar uttor dhákote Noya Bazar hoó ekkán. Ítarattí lamba lamba gudam gór, gudam, meçir gudam loiyóre ura baindé dir, ura baindé. Bormáttu dóro Mondhúr uttor sáide, becbák Mondhúr uttor sáidottú ruiya, zedún goru surasuri óibo, e Noya Faijja kinibó goru ín. Noya Faijja goru kinibó. Noya Faijja goru kiniyóre aró endilla uddá hoiyé de, goijjé de asé de, Satkainna ola, Címbodola. Satkainna ola, Címbodola, endilla hoó de yían, hái, há, ki ói? Goru cíng baittá né? Eçe age zohor aiyé de baittá cíng, lamba cíng asé, tuáñra eçe gari diyé. Cíngor uore de boói táibo to. Hotá kessú noóile añára gañra tañra di bazai di diri. Te goru girós tuaité óile tor goru sai, to sinó no sai. Hítar goru ite no sine. Hítar ibá de cíng baittá. Eçe saá de lamba ya. Hakiki goru tar. Toi ó bái, te yían honó sual noóil fon lagele en. Tóile ela Noya Farattú goru gussó gorí ítara e fátiyar cómot, ruzar fátiyar cómot bicí goru gussó dóraibó. Ebbere boli boli goru lal lal gussó. Te bicí bák maincé zetará nuáz dá forí ítara zane. Fátiya gorá de Borma Bangladecór mazé de fátiyar ibá uggúa, yían ekkán dórmo buli dháre. Te yíantu gussó kinto za. Añí Saudi Arobot zaiyóre Bangladecór Unsi Farang mazé roiyí, te gussó kinte sair ar hóde endilla endilla hóde Noya Bazaror mazé be zeén sain faiba. Ezzone hoilóni, ar ezzone hóde ín be hóde bec bák sura goru. Ar no zai durot. Ar no zai. Ar kiyólla zaiyum? No zaiyar. Tóile iya W, Bangladecór W bese de, iya fottí din hodon moloiye maincé fottí din ebe hono fúinniya. Modarasar mazé dawot dibo, dawot dibo de modarasa ola ze W bese din modarasa ola ye hoi fare. No, bec godfather hon ítara sini, ítara dhaha di. 1000, 2000 tiya sanda di di ítara no do dhaha go, ítara bát hote dibo. Uite moloiye goru zoraiye dibo, W or foisa loiyore maincé diye de goru zoraiye di. Híba zoraiye de. Eçe ele melar mazé, eçe jolsar mazé thiañ dibo de, W or thiañ dibo de. Tin dibe kunu zane, te loddo no ne. Mori amte ki goriba? Nilar handor forer hobo de forer ar ento rasta be fosim ikka goilloi. Fosim ikka goilloi ebbare far uore giye goi, for uore utte. Tiyar ehón Rohingya Hali, Rohingya Hali madrasa, bor madrasa goijje ehón. Te goijje de bout bosór or, 20, 25 bosór, 30 bosór or. E manúic bóle Kumillar ikkar manúic, abar ar naki aró uttoror hono zani. Híba foir buzurgo ói giyé goi, híba bóle mura bútore goillil goi de. Mani decitta maincé nizor bái beçiye, fuaiye, hoçé giyé de hoi no fare. Hoi no fare. Te mani híba loi nize baze mulakat goijjí, eddúr zani, ó hakikot 10 12 bosóror íba lukiye giyé de, iya maincé deikké de hoddúa. Naki manúic ola dola óiye, moulovi sáb, kurta gadde. Te íba bóle e Rohingya Halir madrasar yíantu fosim mikká far uore. Bangladecor far cóñço óile beci gas bon no ne. Bangladecor far ar e Unsi Fara, Uaikka, Lamabir, Hansabara, inde fosim de far asé de, inde mazé háti yó táke. Ela fosim tuno Barasor, fudda hottuno fara, gari rasta tobu háti, mati, bag, baluk bekkún táke. Zol beci de uá. Tuáñre buzíbar lagile hoi diriya. Baade ar somoi e hotá íba de táke, zermaicca manúic nakol zual haça za de uá, gada mada haitti za de, gada haitti giyé de, tará bóle dui bái. Dui bái tóre kene kene ór ói giyé goi ezzon, ek báiyor ek bái tuai no fa, háñs ói giyé goi. Ai no fare. Ite roi giyé mura bútore ga, ga aiyé no farer hátilla. Ai no farer. Hátilla ai no farer. Uite de aicce. Uite roi giyé. Roi giyé goi te bóle Ítara zibá moloi sáb hoór, mura bútore 10-12 bosór foijjonto loi accíl de moloi sáb zibá hoór, híba bóle manúic hodúle nuwás foredde endilla íte dekér. Íte hoódde ki? Eçé maincór oti hormo nái, eçé hontú manúic aiccé bóli hoó ítara. Íte dhake asté asté giyé, nuwás foredde dhake de mottú hoódde yala fúañijja faiyó. Ítarar fúañre zaimba hotá neri. Dhake dhake zai, te dhake giyé, dhake giyé nomás fore salam fire iyó yemontor saádde manúic zin muktodi zin accíl, ítara bóle hoçé luwaiyé, ítarare ar no deké, ítar no deké. Ine bahás, ítarar héçiya faijja maincé hoiyé de hóbor yían. Fúnni de no, moloi sáb falla háli añí dolo óiyi. Moloi sáb falla dolo óiyi, e farar mazé, Kantor uore hóbor fudda hote mazé Abu Cáma dhaktor, Abu Cáma dhaktoror zamai uggúa añctó 10 asá accíl. Te ítarare Abu Cáma dhaktoror zerfua biya goijjíl, e dhakot golla maiyar iyót accíl íte. Híba yó hoilé de ehóno asé ya. Eçé giyan mazé honát accíl. Zaçuwala faár accíl, gór báñgi félai hoçé giyé goi. Tuáñra bekkín buzái hoidde. Añáttu hotá hoite hotá beci lamba, maincé fúni no fare. Fúnte te edún lamba hotá hoó enko. To hotá buzí faran goi no hoilé óibo né, enko hoi di diba. Baade ítare e ailla uare hoódde, tui eçé kiyólla roi giyós goi uçá, ki endilla endilla, eçé kiyólla roi giyós. Te íbare hár biyan noi bekkún buzái diyé. Buzái diyé ar hoódde endilla añí toré hoódde, accá, thík asé, añí añáttu dóro zani, añí toré barái diyum. Barái diyum buli hoiyóre, fúañre aiyóre, háñti loto faiyé bóle. Hoódde tuáñra añáre foddó, foddó enen goró bóle. Tuáñra añáre foddó, añáttu uggúa manúic barái diya foribó engori hoó bóle. Ítara aniyóre barái diyé ba górot ani barái diyé. Górot ani barái diyé. Ítarar bóle baf no accíl, ma accíl de. Iín tuáñre gorur hotálla hoóidde de, iín hotá noóile honó hoó foredde no. Iín tuáñre hoó no forer. Baade barái tarái diyóre, ela zeto tiyoñt aiccé, ebú ma nái dibo, fuaindór maar bóle ma dhaikké moloi sáb hoiyé. Tuñí hoódde aijjó tar ma enten hoiyé diriya. Barái diyóre hoódde hoódde moloi sáb gaa gaa ó hoódde dóre giyói, murát giyói. Eçe táke diba, eçe no táke. Eçe modorasa goijjé de modorasa no táke, eçe zagói. Ház óile eçe zagói. Bát hoçé hái no, honó thík nái. Óito fare moloi sáb aijjó asé Rohingya háli. Rohingya háli manúic siní óile tuñí hoi faribá. Añí gom maijjé né naki gal maijjé de hoi faribá. Tar somoi de Fatiya cót goru zoraiyé de. Faiye ó do din diya anto noi, ei ziyan Nuwafara hoidde anto lile dhake ya. Dhake. Baade ó ma dhake de, ma ye bóle hoódde, tuáñra hoódde tui ó gola, tui lof fari de moloi sáb fare dhake goijjé na. Giyé bóle. Giyé ar iyan tui de maincé deké de ya. Ibá ki hálot solor de maincé hoi fare de. Baade aiyér. Aibar somot bóle háñtiye fiddi roiyé rastar mazé fatóijja ói táke. Yián zodi honó muráttu honó lamar lainte beci duro no zaga. Fon no de bóle, fon no de. Te en goitte tóile añátire hoódde, mor ma mone guccá óibo, tuáñra more foddó. Uite buzó fán gorí hoó bóle. E maincé buzó fán endilla gorí hotá hoór. Te en goitte goitte añáti bóle ahórottú hári no fare dóro na, bútore zoñl uzu goillé, bukkán zoñl uzu gola di funnán zoñl uzu roiyé diri, ebe rasta uzu roiyé de dur, itará daiya aigiyé. Daiya aigiyé, ere bóle goru gosso diyóre bad diyé. Te goru gosso di bad diyé de goru gún bóle mogor goru ibá. Te hoódde bóle, "Ma, ibá hoódde goru uwá loiyó de ibá mogor goru. More etolla, itará añátiye more aite no dodde, mogor goru." Te moloi sábore hotá hoitá zaidde, sur goru no, mogor goru, mogor gorur hái hoódde añárattú endilla hoódde asé de mogor goru, itará moge ei boli gorure molir, tolir, uán iyan hábo ba. Ena zagor goru bekkín no. Bekkín no. Ere bolade hodún goru asé de, ere nicá hába. Molir hoi ode hodún hába. Hín mana, en hoitó añárar ere. Mui hono moloi sáb no. Mui moloi sáb no, mui moloi sáb no. Mui óilom de horof sára mourini torobola zomidar. Mui yián bohut din hom. Torofala zomidar ni, añára eçe hoóde boton hoóde, horof sara moóri hoóde, torof sara zomidar. Toi torofala zomidar ni Allah dile, lekin horof sara moóri, mottú holomó nai, síyaiyó nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuñí sairgánor mazé baiththá baiththá gorí mottú ekkuare hoddún hoó buijjó sóo ya.